Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni follonka kaŋ ga cimi laabaari fizo go ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna laabaari kaŋ ay kande araŋ se day manti kala noodin Burkina Faso nga nda Niger. A si boro kulu se tuguray ra day bi fo iri wane président zeena kaŋ se i ga ne Mahamadou Issoufou. A koy noodin Burkina Faso. A koyyaŋ noodin Burkina Faso mo manti kala CEDEAO wane délégation no, maana CEDEAO wane dontonize no. CEDEAO no na donton noodin président tajo do kaŋ se i ga ne Ibrahim Traoré. Yaadin no iri wane président zeena Mahamadou Issoufou a koy noodin Burkina Faso day, a koy ga di care furo nga nda Ibrahim Traoré game ra. Lalle a du, comment on appelle, laabaaro ra a go ga fahamandi, Mahamadou Issoufou go ga fahamandi kaŋ vraiment mate kaŋ nda a tu nga se Ibrahim Traoré nga nda ma care se. Maana a du ka boŋo wi no wala mate no i ga ne. Yaadin no ɲa fo siney iri ga fahamandi. Danga ay go ga salaŋ ni se, ni go ga ne aho. Manti nga no ga cabe kaŋ ay yadda. Lalle, Mahamadou Issoufou a go ga fahamandi kaŋ nga farhã gumo-gumo noodin Burkina Faso koyyaŋo ra. Parce que di cara kaŋ furo nga nda Ibrahim Traoré game ra, a ne nga ma kaani gumo-gumo. Yaadin no Ibrahim Traoré a tu nga se tuyaŋ hanno kaŋ nga ga ba. Yaadin no ɲa fo siney, iri ka araŋ se neewo me, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no war ma tutu war ɲa fo siney se. CEDEAO, maana annasaarey, Irkoy ma iri Afirko wa da annasaarey wane dabarza ra. Irkoy ma iri wa annasaarey.